Halo, assalamualaikum Mas Bro. Kembali lagi bersama Eksperimen Channel. Nah, kali ini Eksperimen Channel kedatangan Honda Mio GT ya, Mas Bro. Di sini kendala CVT bunyi ngorok, Mas Bro. Nah, untuk lebih jelasnya kita langsung ceknya bunyinya, Mas Bro ya. Nah, di sini CVT-nya, Mas Bro. Nah, kita nyalakan dulu, Mas Bro. Nah, untuk pertama di starter ya, mesin nyala itu normal, Mas Bro. Tapi pada saat kita gas, kita rem, Mas Bro. Tuh, ngorok, Mas Bro. Nah, jadi pas pada saat kita gas, kita rem. Nah, ya mesin ngorok, Mas Bro, kemudian mati, Mas Bro. Oke, Mas Bro. Nah, saksikan terus, Mas Bro ya, untuk channelnya KR Eksperimen. Nah, di sini setelah kita bongkar, Mas Bro ya, untuk bagian CVT-nya, Mas Bro. Nah, ini yang bunyi bagian belakang, Mas Bro ya. Lihat, Mas Bro. Nah, kelihatan, Mas Bro ya. Nah, kedengeran. Nah, seperti itulah bunyinya, Mas Bro ya. Kita langsung eksekusi, Mas Bro. Nah, untuk Yamaha gunakan kunci sok 14, Mas Bro ya. Lihat, 14, Mas Bro. Nah, oke. Nah, kemudian gunakan tracker, Mas Bro. Nah, kemudian yang ini, Mas Bro, gunakan kunci sok 17, Mas Bro ya. Oke, di sini, Mas Bro, sama gunakan tracker juga, Mas Bro. Nah, ini trackernya nggak muat, Mas Bro. Nah, putar dulu, Mas Bro. Keras, Mas Bro. Alot, Mas Bro. Nah, setelah itu kita kumpulkan ring-ringnya, Mas Bro ya. Nah, lihat, Mas Bro, di sini rembes, Mas Bro ya. Kemudian ini yang di sini untuk platnya masih bagus, Mas Bro ya, cuma kotor aja, Mas Bro. Kemudian di sini bos-bosannya juga masih bagus, agak sedikit longgar, Mas Bro ya. Nah, kemudian di sini rollernya, Mas Bro. Nah, roller juga masih bagus, cuma kotor aja, Mas Bro ya. Di sini juga rumah roller masih bagus, Mas Bro. Nah, kemudian yang ini, Mas Bro, untuk penbel, Mas Bro ya. Di sini masih bagus ya, Mas Bro, untuk penbelnya, Mas Bro. Nah, ini original 54P, Mas Bro ya. Nah, kemudian kita lepas ini, Mas Bro. Nah, untuk kampas ganda ini masih bagus, Mas Bro ya. Biasanya terjadi bunyi itu pada bagian bearing ini, Mas Bro ya. Nah, nanti kita ganti bearingnya, Mas Bro ya. Sama yang di sini, Mas Bro, bearingnya. Nah, kedengaran, Mas Bro? Nah, kedengaran nggak, Mas Bro? Nah, bearing sini ada bunyi ketek-ketek gitu ya, Mas Bro, pada saat kita putar. Seperti ini, Mas Bro, caranya.
Nah, kita coba mas bro. Nah, lihat mas bro. Nah, ini bearing sebelah sini mas bro ya, sama yang di sini ini masih bagus berarti. Nah, jangan ditempelin untuk yang ini mas bro. Tuh, ini masih bagus mas bro ya, tapi bongkar ini juga mas bro ya, jadi kita ganti satu set mas bro. Nah, untuk pergantian klaher bearing dalam ini kita harus bongkar dulu ini mas bro ya, kemudian yang ini juga harus dilepas mas bro ya. Nah, kita bongkar dulu mas bro. Nah, karena waktunya sudah mepet dari Jumat mas bro. Nah, untuk pembukaan jangan diketok seperti ini mas bro ya, nggak boleh mas bro. Nah, kita buka dulu bagian ini mas bro ya. Nah, putar aja mas bro, kemudian ambil pin-pinnya mas bro ya, yang kayak gini nih mas bro, pinnya mas bro ya, ada 3 mas bro pinnya. Nah, tukin aja mas bro, ntar jatuh sendiri dia. Nah, kita ambil ininya, kemudian kita lap. Nah mas bro, kemudian di sini ada ringnya mas bro, yang kecil mas bro, yang di dalam, yang di sini kita bongkar dulu. Nah, lihat mas bro, setelah terlepas ya mas bro untuk bearingnya yang 2 ini, kemudian kita pasang mas bro. Nah, untuk pemasangan siapkan ini dulu mas bro ya. Nah, ini tadi lepasannya nggak saya liatin karena tadi buru-buru ya mas bro. Ini ada spinnya mas bro. Nah, kemudian di sini mas bro kita kasih gemuk dulu mas bro. Nah, di sini bearing 6901. Nah, kita kasih gemuk ini dulu ya mas bro, kemudian kita masukkan. Nah, setelah rata, yang ini di atas, yang ini di bawah ya mas bro. Nah, seperti ini. Nah, lihat mas bro, belum masuk, kita masukkan. Nah, setelah masuk mas bro, jangan lupa spinya mas bro, yang ini mas bro ya. Nah, untuk yang kasar itu bagian atas mas bro, seperti ini ya. Nah, seperti ini mas bro. Nah, nah, pastikan benar-benar masuk mas bro ya. Kemudian yang ini mas bro, nah, yang ada tulisannya itu di luar mas bro ya, seperti ini mas bro. Jangan lupa dikasih gemuk dulu mas bro. Nah, gemuknya juga gemuk CVT mas bro. Pelan-pelan saja mas bro. Nah, seperti ini mas bro, lihat. Nah, kemudian kita kasih gemuk lagi mas bro. Nah, kemudian yang di sini mas bro, jangan lupa ya, kita pasang dulu.
Nah, seperti ini. Kemudian pinnya mas bro. Kasih gemuk lagi. Nah, setelah itu kita tutup mas bro. Nah, kita lap. Nah, kemudian di sini kasih gemuk yang banyak aja mas bro, nggak apa-apa. Nah, kemudian pernya mas bro. Pernya mana? Pernya mas bro. Baru kampas ganda mas bro ya. Kemudian bautnya mas bro. Nah, pastikan lurus mas bro, jangan sampai kulirnya itu lewat mas bro ya, bahaya itu mas bro. Oke mas bro, seperti inilah mas bro. Nah, lanjut pemasangan mas bro ya. Nah, sekarang bagian rumah roller mas bro ya. Di sini ada 6 roller mas bro ya, 1 2 3 4 5 6. Nah, di sini itu kalau Yamaha sama saja mas bro, tinggal dimasuk-masukin aja mas bro ya, karena samping sisi kanan sisi kiri itu sama mas bro ya. Nah, kemudian mana nih, ini mas bro. Salah mas bro, seperti ini mas bro ya. Nah, setelah itu kita tutup mas bro. Nah, setelah itu ini mas bro. Oke, kita copot dulu mas bro. Nah, lanjut bagian pemasangannya mas bro ya. Nah, di sini nih mas bro. Aman mas bro ya. Nah, kemudian fibelnya mas bro. Sebelum fibel rumah roller dulu mas bro. Nah, kemudian ini mas bro ya, jangan lupa dikasih gemuk mas bro. Enggak salon. Oh iya, mana sih peng. Iya iya, kok dicek mana ini bandingan di tuh teman. Tinggal mau sih paling kayak Heeh. cek sedoyo nggih. Iya, berarti apa baik ya? Sing sekiranya putus nggih coba cek. Diganti apa ngono? Ya wis nonton cek maning. Parang bisa sedoyo sih. Dalam Parang. sore kan ada bapak. Iya. Iya, sama-sama. Kuncinya tinggal loh. Iya. Iya. Nah, untuk pemasangan fibel ini ada tanda panahnya mas bro ya, dilihatnya dari atas mas bro ya. Kemudian ini ring ini jangan sampai ketinggalan mas bro. Nah, masukkan sini mas bro. Nah, setelah itu ini mas bro. Nah, pas. Kemudian yang ini mas bro. Nah, masukkan mas bro. Nah, kemudian ini mas bro. Kemudian murnya mas bro.
Nah, tinggal dikencangkan saja Mas Bro, yang ini sama yang ini Mas Bro ya, baru kita nyalakan. Oke. Nah, setelah itu kita nyalakan Mas Bro. Nah, kemudian kita tutup Mas Bro. Dalam, iya aja pakai ya. Iya lagi. Tengok.